Nei, ég var eitthvað Já, Kári, fymta sæti Hvað hérna, þetta sé að forvamanna og þjálfara Já Hvernig þú sáttu við það? Já, já, eða þannig, ég vissi nú svo sem ekki alveg fyrir hann hvað við myndum lendið Það erfitt að rýna í þetta núna, kannski erfitt heldur nú oft áður Því að hérna liðin svo íbjáða það, ég held að það ekkert sé á þeim Og séð mjög fá að leiki sjálfur, þannig að spáin var óvinn erfið fyrir mig líka, þannig að að hérna fimmtasæti, tökum við því ekki bara og sjáum svo hvernig þetta þróast að svona. Langt mót, margt þetta að gerast, hvernig svona sérðu þess að deild spilast? Ég held að þetta verði örugglega spennandi og hérna erfitt eins og bara sem sem deildin var í fyrra. Við vorum þrjúlið sem skiptum á milli okkar sem þremur stóru tillum, Stjarnan, Haukar og Grótta. Ég ekki hissa í vetur að það erði áfram skipting á milli liða og þessi lið í topparatuna að taka kannski lið frá, nei stig frá hvor öðru, þannig að hérna ég held að deildin verði bara mjög spennandi. Allar heilar hjá þér til að byrja með? Já, það held ég að sé bara ágætast ástand á liðinu og allir sem að, já, allir heilir í leiknum á föstudaginn í meistara og meistarana þannig að hérna bara ágætast stand. Mikið á útlendingu komið í deildina, eða ekkert mikið en svona eitthvað. Já, eitthvað. Ertu búin að sjá hvað til þessu útlendinga? Er deildina styrkjast með tilkomið þeirra? Já, ég held það nú. Ég sé Valsarana, tvo, Normanninn og Litaðan frá Val. Mm-hmm. Og þær litu bara vel út, litaðan virkaði mjög öflug og hérna normaðurinn átti að breyta miklu verið val þannig að hérna, en ég hef ekki séð fylgis leikmennar sem komu tveir í þannig að hérna heyrt bara að því að það séu flottar og svo eru þarna fleiri leikmenn sem að voru í fyrra sem að halda áfram Takk fyrir